Di tingki laho pasahat pangidoan manutup PT TPL tu pamarenta dohot tu DPRD Kabupaten Toba, manarita do angka na torop i, ala ndang adong apala sahalak sian 30 halak anggota DPRD di kantorna di ari Selasa tanggal 29 na salpu. Sadari i satahi do na torop sian Aliansi Gerakan Rakyat Tutup TPL laho pasahat holso ni roha tu Bupati dohot DPRD, alai laos so adong do apala sahalak anggota DPRD di kantorna sadari i. Hape apala hirim do roha ni na torop i anggiat nian satolop jala satahi na torop ninna dohot anggota DPRD laho pasahat pangidoan tu pamarenta pusat asa anggiat nian humatop ditutup PT TPL. Marnida anggota DPRD na so adong di kantor i apala sahalak, laos tarhirim jala manarita do na torop i ala di sura ndang adong be inganan pangalualuan na dumenggan. Sangat menyayangkan hari ini, di mana sebagai yang kita percaya sebagai wakil rakyat, pada hari ini tak satu pun yang hadir untuk berani mendampingi oleh atau menerima kita masyarakat sebagai Aliansi Gerakan Tutup TPL. Kita dari Aliansi Gerakan Tutup TPL menyatakan bahwasanya Dewan Toba ini adalah mandul ini. Artinya kita berpendapat bahwasanya ini banci. Itulah harapan kita yang kita bisa sebut dari Aliansi Gerakan Tutup TPL pada hari ini. Tuan i do mangarade Bupati Toba Amang Poltak Sitorus mangadopi na torop i gabe ndang apala marisuang dihilala angka nasida pangalualuan na dipasahat tu pamarenta. Sian Toba, Toba TV mambaritahon.